Bosonto Sordar kami Jirania Khola VC bai khopjak 11 Mandaini kha kaham lukurok. Cha salni sanja jora Bubagrani sak hamya hamna wngthung tei taklaini chongbari o Tipra Motha kwplai wngthung hwnwi Gangma mwtai tei Kali mwtaini no karwibo Shiv mwtaini thani suri laikha. Satrai motom tei mombati dukpati soklainai. Nai naidi chini mangpili o. Kok sadi nwng, o holong kok sadi nwng. Norok tini je o jaga suri sanlaimani, abo le tamo no rwgwi suri sanlaikha eba saboni mungwi suri sanlaijakha? Hambai, media rokno. Chwng tini o suri sanlaima hwnkhe main chini reason hwnkhe chini Bubagra. Bo chini bagwi chaya chaya nungya nungya khaiwi aswk sacrifice khaiwi chini bagwi, dophani bagwi, dophano mwthangna bagwi sak hamya twi bo chirikhogwi tongmani. Haiphano chini bisingo kisa kongmani tongma bagwi, mane thansa wnglai mayani bagwi bini chobano chwng success de khaimano manya. Aboni bisingtwi chwng tini prathona ma khlai laikha, Bubagrani sak hamya hamwi bachathwng, kaham wngthwng, plus chini je o 23 ni, 2023 ni je 16 February o election thangmani, o election o chwng kwbang vote bai jidiwi phaithwng. Jidinani bagwi chwng, aboni bagwi chwng mane kaham kheno chaitok laikha elaka basi jotono chini VC Jirania Khola VC bo chwng jotono kaham kheno uddog nalaijak. Aboni bisingtwi phano chwng tobo kaham vote manwi chwng chini prathino joy khainai, abo to chini asa tongo, obo wngnai. Tobo phano chwng Ishwarni thani prathona ma khaikha, khoroksa chini dophani bisingo imang twi sajakmani, poito chamani bisingtwino chwng o imangni kokno bisas thangwi chwng tini oro mombati phnangwi, dupkathi phnangwi Bhagwanni thani chwng prathona khaio. Shiv mondiro tai Ganga puja tai Kali mondir o jagao chwng Bubagrani mungwi chwng pray khaikha. Plus chini dophani mungwi chini dophano kwplai khainani bagwi. Bubagrani sak hamya wngmani bagwi da eba thangnai kisasa sal swkang Bubagra je kok samani, o Bidhan Sabha paikha hwnkhe no bo sanyasi nasinani hwnwi. Aborokno twi le Bubagrano bobo hai khe kwcharna muchung kok. Bubagrano da bwskangni salo leader hwnwi manna muchung kha na bobo hai? Abo to Bubagrani upor no chwng depend khainai, Bubagra je muchungtwi bo khaithwng, tamo khe bo chini dophano bo age pore chwng yakarwi thangya hwnwi sao bo chwngno. Bo ulo bo khibiya, chini bagwi bo fight khainai, joto din porjonto chini constitution right manya sak Bubagra chwngno khibiya. Chini bagwi bo tongnai, tamo khe bo leadership o bo tongya. Bo sao, bo lecture mani last bini je basono bo sai kwlango, ano party ni moidano tai manglak, party ni wngko bo tai samung khaiya, haiphano bo dophani bagwi samung khainani abo bo kok kwcharjak chini Bubagra. Hwnkhe abono twi Bubagrano kok kwcharwi rok rwna da muchung norokni kamini wngwi? Chwng kok kwcharna muchungo Bubagra chini bagwi agi bo tongo, ulo bo tongnai, tai tabuk bo tongo. Kaham kwrwng tongthwng bo chini bagwi, tai bo ulo tongwi bo khaiyano chwng a bisas narwgwino Bubagra chwng bai thwiyasakno logi o chini bagwi bo tongnai, tai chini chobo bo omo hai kheno samung khaiwi chwngno taisa mane eko khainai chubachu rwi tongnai. Norokni o kami le bo VC tai bo constituency o khopjak? Chini mo 11 Mandai constituency o, chini eko hwnkhe Jirania Khola VC, block hwnkhe Belbari under Bosonto Sodar para ni. Chwng o para o kaisa bridge o chwng kuthum laio. Tai oro duita, tai total tinta, satta twi khulum ni under chini satta para ni under o twi khulum kaisa chini. Ganga puja rwmani. Khe tini oro kuthum laima khe tinta para bises khai Radha Krishna para, Bosonto Sodar para, Rajkumar para. Norok tini obo hai khe je o jaga Bubagrani bagwi suri sanmani, obo le bo mwtaini thani suri sanjakha? Ganga, chwng oro bosor brum brum no twi khulum khlaio, chini Ganga ro khailaikha chwng, suri laikha, chwng oro twi khulum khlaima jaga rogo, tai kwbangma mwtai rogo no chwng suri laikha. Norok tini je suri laimani o kamini mung rok le tamo wngkha? Bosonto Sodar para, chwng tai Radha Krishna para, chwng o duita Rajkumar para, tinta para ui chwng suri laimani. Bubagrani mungwi le tamo tamo hwnwi suri sanjakha tini o sal? Chini Bubagra sori kaham kwrwng tongthung, Bini choba ayuk lokthwng, datino bini je sanmung datino manthwng, haini bagwi chwng suri laikha. Tei kwbangma lukurok bo tongo je tini obo hai khe imango sajagwi surinani hinwi thangjak eba suri tongnai rok bo tongo. Hwnkhe tei baki surijakya borok rok je tongnai borokno le tamo hinwi kok kwcharwi rwna muchung? Borok bo suri thung hwnwi nai chwng kok kwcharo. Borok bo suri lai thung, chwng hai khe no munbati dupkati mwswng laiwi bubagrani kaham tong thung hwnwi nai suri thung hwnwi chwng borokno kwcharo kok.